Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна ону ааһан дьоллонобун. Күнү доҕотор өссө төгүл бука барыгытын ыам ыйа үүммүтүнэн уонуттан ааспыт сааскы бырааһынньыктарынан уонна кэлэн иһэр Улуу Кыайыы күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Инэйэн тураммыт бука барыгытын дьэ өркөн өй биэриигэ биһирэмнээн ыҥырдахпыт буолуохтун. Ааспыт сырыыга бырааһынньыктар күннэрэ түбэһэн хаалан биһиги биэриибит буолбатаҕа. Ол эрэ иннинэ иннинээҕи нэдиэлэҕэ биһиэхэ фитнес-тренердэр кыттыбыттара. Ол курдук Янис Кушатов уонна Алексей Евсеев. Аха, дьэ уолаттар бу бириэмэҕэ өссө олох бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ буолуо тугу эмит аахтыырын дуһуохту. Ол бириэмэ хуохта. Бириэмэ хуох. Бириэмэ хуох да. Аха, сөп. Онон кинилэр бүгүн дьэ кыттыахтара үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыытыттан бүгүн оонньууларын саҕалыахтара. Сөп, настроение үчүгэй? Үчүгэй. Үчүгэй. Бырааһынньыгынан сүтүгүл миэхэ дэлиибин. Сөп, уну то манна миэхэ Янис атын бытыкын хоруйан кэбиспитэ. А, бытыкын хоруйбутум аха. Да? Стиль. Манна миэхэ хоруйбуттара дии бу социальный хитимҥэ. Ити уол бытыга кырдьык туһумуйа дуу диэн. Кырдьыга да? Кырдьыга да бытты. Аны бүгүн хадара ити хайбаттар улу устан кэлбит улу дииллэр улу. О, тохор ыяңар буолла хоруйбут. Аха. Туох хоруйду? Хоҕотох бэйэҕэр инник үчүгэй байбытык баар үчүгэй буолуохта. Тамеды ши ол гынан баран били постоянно хайы диханат. Өрө диханат. Онуттан киһи уларыйахтаах буллаа дии. Уларыйахтаах. Уобаран уларда сылдьар. Сөп. Этэргэ дылы бытык тиис буолбатах, хаһан баар үүнүү диye. Оннук. Да? Сөп. Сөп дьэрэ. Онуттан бу күннэр туох эрэ хайдах, оттон хин биир бу фитнес тренергитинэн үлэлииги дьарыктанаҕыт. Үлэлэн. Алексей. Үлэлэн үлэ. Ага, үлэлэн диэн сөп. Отон дьэ билигин бу кус кэми хаҕылынан эгин дьэ кустуу барылар. Эһиги биһигиттэн халтаан барбатыгыт үбүтэ бэйэҕит барбатыгыт. О, Бэйэбит. Бэйэбит. Бэйэҕит. Густаво там ыратты. Ыратты да? Корка көһөн келиппитин Густаво. Сөп, онуттан чэ биһиги сааһыттарбытыгар эмиэ өскөтө баҕар түлүпүөннэригэр өркүн өйкөр олороллор буолуо. Онуттан ситиһиилэри байанайдаах булду алды баҕарыаххайын. Сөп, чэ нейен тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт. Өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыттан саҕалыыбыт. Уолаттар биир көмөлөөхтөр, саамай үчүгэй көмөлөрө тирэх көмө баар. Ононтон дьэ кинилэргэ ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Онон оонньуубут саҕаланна. Чотун эпипи курдук харсын улуу кыайыы 81 сылын үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Биллэн турар бу биһиэхэ маннык эйэлээх олоҕу аҕалбыт биһиги эһэлэрбитигэр, итиэннэ оттон тыылга үлэлээбит эһэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Уонна оттон Этэргэ дылы ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Биһиги оттон биһиги көлүөнэ уонна онтон кэлэр ыччаттар баалларын тухары Улуу Кыайыы күнүн өйдүү-саныы сылдьыахпыт диэн туран оонньуубут бастакы ыйытыыта маннык. Бу улуу дьонтон хайалара Генералиссимус диэн ааттаах этэй. Эһэнигитигэр Георгий Жуков, Константин Рокоссовскай, Семен Буденный, Иосиф Сталин. Баһаалыста чэрэ уолаттар балары бу ааттаабыт дьоммутун төһө билэҕитий? Билем ба. Ким билэҕит да? Чэрэ ханата таарыйа биһи көрөөччү битиэр эмиэ кинилэр мөссүөннэрин, сэбэрэлэрин көрдөрөн аһарыаххайыҥ. Оннуттан дьэрэ талаҕыт. Дьэ мин кэннибэр экраҥҥа көһүннэ. Георгий Жуков, Константин Рокоссовскай, Семен Буденный уонна Иосиф Сталин. Эһэн аатыр бу түөрт дьонтон хайлара генералиссимус диэн ааттаах, званиялаах этэй. Сталин. Сөпсөһү. Оннук. Сталин, а, Иосиф Сталин. Кинere генералиссимус этэй. Атыттар маршаллар. Отто көрбөккүн хатата кудуйлах метеллээхтэригин уордьаннаахтары көрөрө. Иосиф Сталин кини эрэ бэйэтэ генералиссимус званиялаата, атыттар бары маршаллар этэ. Оттон бу хас даҕаныттан төгүллээх Сэбиэскэй Союз геройдара эгин дии. Онон иһин бириһэгэ хоруйбут Иосиф Виссарионович Сталин диэхэммит. Сөп, онон чэ ыллыбыт ыйытыыны, ыйытыы хоруйу, онтон чэ көрүөххэйин сөп дуу сыыһа дуу. Бу улуу дьонтон хайлара генералиссимус диэн ааттаах, званиялаах этэй баһалса сөптөөх хоруйу көмпүүтэрбит көрдөр. Иосиф Виссарионович Сталин самый сөп. Дьэ үчүгэй, үчүгэй хаҕалаатыбыт. Сөп. Үһүс ыйытыы өркөн өй оонньуу үрүҥ көмүс мэтээлин үһүс ыйытыыга дьэ манна болҕойоруҥ доҕоттор. Голландецтар диэн ото омуктар бааллар дии. Аха сөп. Кинилэр буллаҕына этэллэр эбит. Таҥара аан дойдуну айбыта дииллэр эбит. Оттон голландецтар тугу айбыттарай? Эһинигитер варианнар сыр, футбол, тюльпан, Мельница. Голландский сыр не бар. Ага, голландский сыр диэн бар. Тюльпан эмиэ бар ол Футбол буолбатах, мельница буолбатах. Сыр биитэр тюльпан буолла да? Сыр буолар. Сыр буолар ол да? Хайыт. Бара бы сыр. Сыр диэн далыхача. Сыр диэн далыха диэтэ. Или тюльпан. Сыр бара бара. Это голландский сыр бара. Оба точно бар. Тюльпан бар да Без понятия деген. Хайыт. Сыр. Или Сыр подсказка тут. Блин, сыстахна подсказка утра хайды. Ага, тун билигин холобур сыстахына туран таххан баран хаалаҕат. Билер подсказкатын туттама дальше барар. Көмөҕөтүн туһаннахына халгыы хаалаҕат. Е. Сыр сыр ем. Сыр диибит да? Сыр диэх. Сыр диэх. Хөпсөйөк. Лөкөн Сыр диэне чаллыгыт. Көмөҕөтүн туһаммаккыт. Ох. Бар бу кэннэ сыр хантибей. Тайан астахпына. Дианыгыт да. Баҕар оннук түгэн эмиэ тосхоймуон сөп. Да. Сөпче онон биһиги уолаттар көрдүһүүлэрин толоробут. А, көмөҕүтүн арбачы кылбатыбыт ти. Көмө туһаматыбыт ти. Сөп чөтүгөр була ки уолаттар өсү бидетиңер таңара аан дойдуну айбыта, оттон голландецтар Сыр айбыттар. Сыыры айбыттар. Сөп. Иһиттибит, ыллыбыт. Бүтүн республика дьоно бары олу кулгаах иччитэ, харах иччитэ буолан олороллор. Онон быһа эфиргэ биһиги үлэлии олоробут. Иннэ гынан дьэ көрүөх хайыҥ сөптөөх. Отон сыр диэн ыллыбыт. Тюльпан диэн оттон хаамы оттон Голландия хаамы киэн туттубута дии. Болор олу да. Сөп. Соноттон уолаттан бит оҕура сыр дииллэр. Дигэр отон сыр элбэх була. Швейцарский сыр диэн эмиэ аатыр эрэ. Бар данны. Дьаха була хаамы Сыр ебе. Сыр диэн саамы. Эй, голландский сыр диэн. Голландский сыр бар точно. Бар да. Сырын элбэх буоллаҕа. Аа, сөп, чэ. Баһалса компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Сыр ду, сыр буолбатах ду. Сыр! Самый үчүгэй үчүгэйдик детайдыгыт тоҕуттар. Аха, маны эргеттон тюльпан биллэн турар бастакы дойдута Турция дииллэр. Онтон кэнники голландецтар ыланнар элбэтэннэр. Аха, диэн этэллэр. Голландия поле мар была тюльпаннах. О, жахай була барыта бар онно. Хеп, аны туран Голландияны кытта холобур өссө кинилэргэ голландские деревянные башмаки, голландские берега, дамбы диэн эмиэ билэр киэн туттар туохтардаахтар эбит. Ол олор истэригэр сыр эмиэ баар. Онон сыр диэн сөпкө сайдыгыт. Онон эҕэрдэлиибин эһиги көмөҕүт өссө даҕаны баар. Үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыыта. Уолта дьэ кытаатыҥ эрэ да үрүҥ көмүс мэтээли ылыах курдук буолан эрэҕитэ. Маннык бардахпытына. Оттон Бүгүн эһиги кустуу барбатыбыт диэтигит. Ол да буолар маннык ыйытыы баар. Муҥхаһыттар, сүгүрүйэр, көрдөһөр иччилэрин аата. ким диэний? Байанай, Күөх Боллох, Аан Алахчын, Хатан Тэмиэрийэ. Байанай диэн булт киэнэ. Аан Алахчын уот, Хатан Тэмиэрийэ эмиэ Күөх Боллох буолабыт да? Була, Күөх Боллох диэни истибэтээм чиһин этэбин. Огдома Хатан Тэмиэрийэ Аан Алахчын Байанай атыттар күөх боллох буолар уолу. Бытта. Истибин күөх боллох диэн. Да. Истибин истибитэн да. Истибитэн. Байанай туунан истибитиң дуттан. Я не истибитин ду Туох күөх боллох диэн истибетаам мен. Хатан темирет аналакчын байанай күөх боллох диэхет. Сөп сөп диин. Күөх боллох. Күөх боллох. Күөх боллох. Сөп сөп кэлбит bunları. Көмөлөөхпүт өссө биир. Күөх боллох. Ол бас кирдик. Күөх боллох. Оту билина хаҥас тэбин диги ол. Ота хаҥас тэбин, оту атыттары билебин бохолура. Ото баҕар муҥха диэн эмиэ булт буолуо дии. Байанайга киирсэрэ буолуо дии. Наһанны киирсибэтэ буолуо. Yok боллах, yok боллах. Байанай диэн улахан булт бу. Сөп. Очтуор эһэ хоруйгут? Күөх боллах. Күөх боллох. Чэ, ыллыбыт, ыллыбыт күөх боллох диэни ыллыбыт киһи этэ олордоҕуна кини иһин биир күөх боллох диир. Сөп санаттан күөх боллох диэни ыллыбыт онуттан сөптөөх хоруйу билигин тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит күндү көрөөччүлэрбит ханна да ыраатымаҥ Янис уонна Алексей диэн сөпкө хоруйдаабыттар дуу сыыһа хоруйдаабыттар дуу дьэ тохтобул кэннэ угуйук кэннэ билиэхпит биһигинниин бииргэ булун ханна да ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит көрүөх бэтэрээттигэр угуйукпут бүтэ оҕуста уонна биһиэхэ санатабыт өркүн өй оонньуубутугар фитнес-тренердэр олороллор. Ол курдук Янис Кушатов уонна Алексей Евсеев. Чэ буолтар дьэ бу угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ муҥхаһыттар сүгүрүйэр, көрдөһөр иччилэрэ диэн ыйытыыбытыгар күөх боллох диэбиттэрэ. Онуттан биһиги ылбыппыт хоруйу тохтобулга барыахпыт эрэ онуттан сөптөөх хоруйуттан биһиги бары да кэтэһэн олорор буолуохтаахпыт күндү көрөөччүлэрбит онон болҕомтобут экраҥҥа баһаалыста сөптөөх хоруйу Хайа, үчүгэй да? Бэрт. Бэрт, о, молодец көрөрө. Дьэ, үөрэ көтөн турар сөтүгүр буолтар хана билиһиннэриэ хайыҥ. Бүлүү бөлөхтөн дьэ тардыылаах уолаттар, ол курдук Янис Нюрбаттан диэбитэ. Нюрба Антоновката. Аха, Нюрба Антоновката сөп. Оттон Алексей Үөһэ Бүлүүбүн диэбитин. Ороһута. Ороһу. Ороһу. Оо, Гаврил Николаев дойдута. Ороһу, наһаа үчүгэй диэн. Сөп. Чэчи курдук. Дьэ, билигин эһиэхэ бүтэһик ыйытыгыт хаалла, һэ? Бэһис ыйытыгыт. Манна сөпкө хоруйдаатаххына үрүҥ көмүс ылаҕын. Ол манна эмиэ чахчы спорт эбит курдук бэйэтэ, һэ? Кытаатыҥ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт бэлэмҥит. Билигин эһиги этэбин, биир көмөлөөххүт, ол көмөҕүт аата тирэх көмө диэн. Эптэ, онно эһиги сөпкө да эппиэттээн, сыыһа да хоруйдаан, син биир кыайаҕыт. Онон үрүҥ көмүс сиэпкитигэр баар туһанан кэбиһиҥ. Ырҕатар түгэҥҥитигэр туһаныаххытын сөп. Эптэ. Сөпчө эрэ остуол оонньууларын төһө сөбүлүүгүтүй? Эбийдэбит оонньооччубут. Тугу оонньооччугутуй? Ким этэ? Ол хаартыннан крокодил диэбит. Да. Доводы, шашканы, нарды. Сөп. Дьэ мин итибэр олох хэбэ хуҕайытылары тигит оонньуулары Сөп, онон ыйытыыбыт маннык. Остуол оонньуутугар туттуллар хаамыска. Ол эбэтэр оттон кости. Өйдөөтүттэ? Кубиктар баар буолаллар бат дии. Утары турар өрүттэрин сууммата төһөнүй? Өйдөөтүгүт ыйытыыны? Туру туру. Аха, ол аата холобур. Бу Чэ, холобур, чэ бу маны квадрат курдук көрүн эттэ. Бу өттүгэр турар сыыпыра уонна бу өттүгэр утары турар сыыпырата. уопсай суумалар хас буолар. Маннык эмиэ оннук барыта өп түбэһэллэр. Өйдөөтүгүт? Өйдөөн, өйдөөн. Өйдөөтүгүт, өйдөөтүбүт. Наһаа элбэхти этимэ дии. Аха, Онон дьэ варианнарбыт 9, 8, 7, 6. Бары өрүттэрин барыларын уопсай сумата буота икки өрүт утары турар өрүттэр бэйбэлэригэр. Алта оннук бии баабыт. Үрү дүһэ болор. Үрү дүһэ. Хэтте болор. Болор болор да. Либо икки уоннаҕыс. Манна бу мин туохпун кубикпын хаалларан кэжиппин онтон да көдүрүөхтээ этим. Бытта. Э вот көдүрүөм да. Эһиги көдүрөр буолла. Эрдэ көдүрдөхтө бүттахпыт ол. Ыйам хэти ыйам. Онна үһәтчи биир онна. Алты болар да? Алты бес он алты хайтердин. Э бес он өтет. Бес. Утур утур болар. Ох, утур болар мын аттытыр болар мын. Бір. Иккини кытта иккини кытта түт бес түбэр балан. Диэн да? Олата. Алта, бир алта. Хайыха. Көмөбүтүн туттуохха. Тиннигин оны хэтте диэхэ. Онно хэтте диэхэ да? Онно хэтте диэхэ. Сөп. Чөрө, онон биһиэхэ Янис уонна Алексей туох диэн санаа кэллигитий? Подсказка онно хэтте. Эһик көмөҕүтүн туттаҕыт. Онно хэтте диибит. Уонна хэтте диигит да? Аха, сөп, сөп. Онон көрөөччү бары иһиттигит, уолаттар страховкаланнылар. Аха, чахчыттан үрүҥ көмүс мэтээлтэн ыла биир хаамыынан хардыналар оллор. Ылбакка барар эмиэ килдьэ хайдары булуу булла. Онон дьэ билигин кинилэр туһаналлар, тирэх көмөлөр уна сыыһа түгэннэригэр бары сүүппү курдук салгыы кини кинилэр оонньуур кыахтаахтар, бырааптаахтар. Сөп. Онон уона сэттэ диэтигит да? Уона сэттэ диэтигит. Онон көрүөх хайын сөп дуу, сыыһа дуу. Сөптөөх хоруйу остуол оонньуутугар туттуллар хаамыска утары турар өрүттэрин сууммата төһөнүй? Көрүөх хайын. Сэттэ. Болду. Молодецтар. Ол аата күндү көрөөччү бит баҕар өйдөбөтөх буоллаҕына алта цифра утары биир буолар. Түөрт буоллаҕына үс, биэс буоллаҕына икки. Ити быһа холоон ити эһиэхэ көрдөрөр. Ону дьиҥэр була туох эбит. Ити классическай диэн стандартнай диэн ону тоһорохтор буккуйаннар ааһынайдаан оҥорор түгэннэрэ эмиэ баар. Бар буолар эбит. Ол гынан баран ис хоһоону үчүгэй баабыт дии хайда барыта эһэтте буолар эбит. Мээнэ оҥоһуллубат толкуйдаммата барыта эрдэттэн толкуйдаан оҥороллор эбит. Наһаа үчүгэй. Себун это хэтте диэн ылбыт сыыпыралар эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Былыр-былыргаттан сэттэ диэн үчүгэй сыыпыра. Онноор казиноҕа эн көрөллөрө үс сэттэ, сэттэ сэттэ буолар. Аны седьмое чудо света диэн былыр-былыргаттан бар, бар тэнникчи. Чэ, онон Янис уна Алексей эҕэрдэлиибит, үрүҥ көмүс мэтээл ыллыгыт. Дьоло үчүгэй, кыдьык таһыныахха наада. Иннинэн тураммыт билигин кыһыл көмүс мэтээлгэ киирэр бастакы ыйытыыта баһаалыста. Ханнык омук суоҕуй? Биһи омукпут аата ким диирий? Сахаларбыт. Сахаларбыт дии. Сөп. Биһиги Сахабыт сиригэр олус элбэх омуктар олороллор. Аха, бат. Аха, кимнээх кимнээх олороллоруй? Сахалар, Эбэҥкилэр, эбэҥкилэр, эбээннэр, эбээннэр, югагирдар, юкагирдар, нууччалар. нууччалар. Өссө да элбэхтэр дии. Холобур, кэлии омуктар элбэхтэр, үлэлии-хамсыы кэлбит омуктар эмиэ элбэхтэр. Бат да. Сөп. Сонон биһиги ыйытыыбыт маннык диэн. Ханнык омук суоҕуй? Эһин омуктар ааттара. Дагестанец, чеченец, лезгин, курд. Курд баҕайы. Курд по точно. Дагестанецтер, чеченецтер, лезгиннер, Кавказ омуктар. Курд тем буллана туох өттүнэн аңырытта. Ближний Восток өттүтэ да? Курды диэн. Бас истиэ. Быһалаата. Курды. Былыргы омуктар курд. Тот хуухтап. Туохтара. Лезгиннар Дагестан иһигэр олорор омуктар бу. Дьолой билбэтим. Оннук. Ишибэтим мииттен иилэҕэт. Киһит билэр да була олох ыпырааны көрөм олорор да. Сөп. Аваристар баллар, лезгиннер баллар. Сөп, сэрэ. Онон эһиги сөптөөх хоруйгут? Курд. Курд. Алексей сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэ. Доҕоргун кытта, атаскын кытта. Сөп, чонон биһиги көмөбүтүн барытын туһаммыппыт. Үрүҥ көмүс мэтээл ылбыппыт. Унаттан чэ кыһыл көмүс бастакы ыйытыытыгар хоруйдара ханнык омук суоҕуй диэҥҥэ эһиги хоруйгут? Курд. Курд. Курд диэни ыллыбыт уонна дьэ көрүөххэйин. Янистаах Алексей сөпкө таайдылар дуу, сыыһа дуу? Баһаалыста. Э, Дагестан дойду булла, э, республика булла. Дагестаҥҥа олорор дьонно бары дагестанец. Дагестанецтар диэн ааттаахтар. Онтон оннук омук диэн суох диэҥэр. Онно эти бэни эт. Авардар, куртар, инник омуктар бар олороллор. Отой дойдуларын аата Дагестан диэн. Үчүгэй? Үчүгэй итибэтте. Үчүгэй, буккуллуулаах. Буккуллуулаах. Сэр дьонун бэттэх кэлиҥ буолаттар. Эһигини эҕэрдэлиибин. Үрүҥ көмүс мэтээли олох үчүгэйдик ыллыгыт. Олох киһи кыбыстыбакка оонньоотугут. Үчүгэй. Бу маннык туруохайын ол камераны чувствуйдаан эрэ. О, дьэрэ. Я не скушатов. Махтал. О, кытаат. Уонна Алексей Евсеев. Үһэ Бүлүү. Махтал. Сөп уонна эйиэхэ кинигэ бэлэхтиэхпин баҕарам сөп да. Биһиги айар кинигэ кыһата наһаа үчүгэй бу снайпер диэн, аха, выстрел во имя победы диэн. Манна эһиги бу биһиги историябытын 1991 1995 сыллаах буолбут сэрии бу Саха сирин историятын бэккэ диэн манна билиэххит, үөрэтиэххит. Сөп да, онон дьэ өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, уонна биһиэхэ өссө өркөн өйгө кэлээриҥ. Кэлте. Кэлиэхит да? Кэлэбилээтигит? Эбилээн. Эбилээн. Дьэ кытаатыҥ. Махтал. Маладьыастар. Оп, оп, кытаатыҥ, кытаатыҥ. Дьэ, доҕоттор, ити курдук биһиэхэ фитнес-тренердэр кэлэн үрүҥ көмүс мэтээли ыллылар. Дьон этээччи дьүксүгэр дьэ били дьэ күүстээх уохтаах дьэ спорт залтан таххабат уолаттары дуоччилэри сила есть, ума не надо дииллэр. Онтуктара хымыйа эбит. Олоо дьэ өйдөөх уолта кэлэн бардылар. Уонна инийэн туран биһиэхэ дьэрэ наһаа үчүгэй аһа кэрэ аҥардар, киһи аймах кэрэ аҥардара сандал сааһынан тиийэн кэллилэр. Аһа, мин аттыбар олорооччу сонно тута биллим. Ол курдук биһиэхэ эн сулускун бырайыак былырыыҥҥы бырайыак кыттыылааҕа Ирина Неустроева тиийэн кэллэ. Сөп. Уонна кини оттон билигин Намнааҕы Прокопий Прокопьевич Едрихинскай Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтин хормейстера. Ди? Сөп. Уонна оттон кини аттыгар Лиззи Петровна Петрова Дьокуускай куорат 18 нүөмэрдээх орто оскуолаттан омук тылын учуутала. Английский тыл. Аха, үчүгэй Сөп. Онон чэ, кыргыттар, аха, ыҥырыыбытын ылынан, аха, кэлбиттери сүрэхтэн махтанабыт. Онон наһаа долгуйаҕын да, Ирина? Ох. Ох, да. Отен Юрий киһи була бу биһи студиябытыгар элбэхтик кыттыбыт. Ду иһин биир өркөн өйгө киһи долгуйар ду. Отоннук эрэллээхпин олор. Эрэллээххин, эрэлиҥ аттыгар олорор. Аха. Сөп Онуттан чахчы английскай омук тыл учуутала кырдьык механабар элбэҕи билэрэ буолуо. Онуттан Ирина бэйэтэ даҕаны эмиэ сүрдээх билиилээх-көрүүлээх киһи буолар. Сөп онуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит саамай чугас эрэллээх доҕоро Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата. Сөп онуттан наһаа да үчүгэй кинигэни таһаардылар. Бу айыылартан айдарыылаахтар, өбүгэлэртэн көҥүллээхтэр диэн. Кинилэр кимнээхтэрий, кистэлэҥ күүстэрэ тугуй, хайдах эмтииллэрий диэн манна биһиги Сахабыт сирин эмчиттэрэ бары бааллар эбит доҕоттор. Ааттара-хуоллара, хаартыскалара, туох баар кинилэр дьарыктара, олох барыта кимнээҕи эмтээбиттэрэ, тугунан эмтээбиттэрэ барыта манна арылыччы, ырылыччы сурулла сылдьар. Сөп да, онон дьэ бу айыылартан айдарыылаахтар, өбүгэлэртэн көҥүллээхтэр диэни маны айар кинигэ кыһатыттан хайаан да түргэн оҥостук атыылаһа охсун, көрүөххэйин олох тираһа олох аҕайах буолар. Көрөбүт. Уонна көрө охсон бараммыт сэрэ 3000 экземплярынан таххыбыт. Олох хотору бүтэрэ буолуо, онон түргэн оҥостук бараҥҥыт атыылаһыҥ бу кинигэни. Сөп. Ото биһи билигин угуйукка барыахпыт. Аха, ол кэннэ оонньуубутун саҕалыахпыт. Кыргыттар манна олох эҥсиэлэ хочутуттан айаннаан кэлэн кыратык тыын эҕэрийэн ылан кыратык уоскуйан ыллыннар игин. Онтон дьэ угуйук кэннэ биһиги оонньуубутун саҕалыахпыт дии, Ирина. Оннук. Оннук. Аха, онон ситиһиилэри баҕарабын. Олох долгуйумаҥ. Аха. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, ханна да ыраатымаҥ, сотору кэминэн көрсүөхпүт. Аха, күндү көрөөччүлэрбит, угуйукпут бүтэ оҕуста. Онон биһиги өркөн өй оонньуубутун дьэ салгыы ыытабыт. Ирина Нестроева уонна Лиззи Петровна Петрова дьэ кытталлар. Аха, онуттан оонньуу быраабатын кыратык билиһиннэриэххэйиҥ. Ол курдук уопсайа 15 ыйытыы баар, онтон биэһэ чэпчэки. Ону барытын хоруйдаатаххына бронза мэтээл ылаҕыт. Салгыы орто ыйытыылар кэлэллэр. Ону барытын сөпкө хоруйдаатаххытына үрүҥ көмүс мэтээл ылаҕыт. Оттон олох өйгүт хана да баппат. Олох барытын тыгыалыы сылдьар буоллаххытына, олох барытын семечка курдук хадьыгыраччы сылдьар буоллаххытына, аха, кыһыл көмүс мэтээли ылаҕыт. Уонна өссө саас бу финалга кэлэҕит уонна 100 000 иһин киирсэҕит. Үчүгэй бэтте дии? Үчүгэй. Сөп. Андромла икки көмөлөөх көйт. Биирги буоллаҕына биэһин биэһин диэн. Ол аата түөрт хоруйуттан икки сыыһа хоруйу ылаллар, икки хаалар, онтон сөптөөҕүн талаҕыт. Уонна биир көмөҕүт тирэх көмө диэн, ол аата право на ошибку диэн. Ону туһаннаххытына салгыы оонньуур кыахтанаҕыт. Бүттэ. Сөп? Сөп. Онтон дьэ кыргыттар эһиги билиигит диэн, олох оскуолата диэн, итиэннэ бэйэҕит элбэх кинигини аахпыккыт диэн, аны интуицияҕыт диэн, элбэх буоллаҕа. Батта. Сөп. Иннигин тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт. Баһаалыста, бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Так, тере. Аха, баһаалыста, бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Онон биһи ханнык ыйга олоробутуй? Ыам ыйа. Ыам ыйа да. Ыам ыйын айыыта ханныгый? Кимий, тугуй? Эһиникте варианнар. Айыыһыт, Иэйэхсит, Хотой Айыы, Байанай. Хайсай. Айыыһыт Байанай туох ноябрь ый буол. Айыыһыт ту иэйэхсит да Оттон интен хайатар. Ыархан буол. Чэпчэки ыйытыыбыт. Аамай чэпчэки күннээххэ чэпчэки ыйытыыбыт. Дии. Дии, дии. Хайатай? Ата ити иккиттэн би үһээҥиттэн иккиттэн биирэ ол. Айыы дии. Аарый долханнык хаҥаҕа тиһиллэр гына ырытаарыҥ эрэ. Эй Аха ырытыахтааххыт. Эй. Эйээн аатыр ханнык бу ааттаммыттартан ыам ыйын айыыта буоларый? Ыам ыам ыйа диэн ыам ыам ыйа диэн дии. Ыам ыйа. Но туох барыта тиллэр тахайыр диэбит курдук да. Улаата иэхсит буолуон сөп. Эбэтэр көмө туһаныаххытын сөп. Эти көмөбүтэ улахан. Сразу кармана кити көмөбүтүн. Эбэтэр оттон туохтаан көрүҥ ээ. Холобур, бу айыыһыт диэни истибиккит ту айыыһыт ыйа диэни, эбэтэр хотой айыы диэни, байанай ыйа диэни истибиккит ту? Байанай өттө күһүҥҥү ый буолуон сөп диэн ноябрь. Күһүҥҥү Сөп. Ол саҕана дьэ идэһигин бөҕөтө буолар, булт алт бөҕөтө буолар да. Сөп, онтон дьэ салгыы Хотой где-то январь-февраль, да? Был кыһыҥҥа буолуо. Да? Анты иэйэхсит буолуон сөп, да? Сөп, аны эһэ хоруйгут? Баскабыт тулахха. Бастыгы Лиза Петровна, бүгүн эн үөрэнээччи ролугар олороҕун мин иннибэр, учууталы мин олоробун. Лиза Петровна улаханнык түргэнник чуокайдаһаҥар диэн маннык учуутал кыыһырар. Иэйэхсит. Иэйэхсит диэн. Сөп. Ыллыбыт да, Ирина? Дебит Ыллыбыт. Чэ, ыллым. Аха. Уонна, отун, Ирина, биһиэттэн ыллыбыт. Хайдах диэбитин ыллыбыт. Сөп, эн айан бата иннан кэллиҥ дии. Айаннаан. Уонна билин төттөрү бараҕын. Барабын аа. Бастакы ыйытыыттан буолуон сөп буллай мен Ото буолуо сөп па. Отон Лиза Петровна кини эйиэхэ дьүөгэ дуу аймах дуу? Саҥаһым. Саҥаһыҥ. Аа, наһаа үчүгэй. Биги төрөөт убайым кэргэнэ буолар. Аха. Ону кини били омук тылын английский тыл учуутала буолла. Олин нар омук сиринэн били Аха. сайдан хаалла. Оннук ыйытыыла кэлиэхтэрэ дьиҥинэн онно. Анна эрэммит. Эрэнэҥин киниэхэ ыҥырдаҕын дии кинини. Ээ, так өйдөөтүбүт. Онтон ханныкка бэйэҥ эппиэтиҥ этэй Ирина? Мин дьэ. Аха, ханнык темалар эйиэхэ кэлэллэргэ баар биһи редакторда бутыр хакастыахпыт деген. Отон мен иэйэхсит диэмэтэ. А? Иэйэхсит ыйа диэмэтэ баҕар. Иэйэхсит диэн этэ да иһин биир эмиэ. Сөһөп ыллыбыт дьэ иэйэхсит диэн ыллыбыт уонна баһаалса көрүөххэйиҥ ыам ыйын айыыта ханнык ый баһаалса этиҥ. Күллэригин. Иэйэхсит самый сөп. Олох долгуйуман молодецтар шүөдэ хаҕалаатыгыт. О долгуйан хаалаҥҥыт ити оннаат билэргитин да билбэт буолдугут быһылааҕа. Айыыһыт ыйа биһиэхэ муус устарга ааспыта. Эп онтон ыам ыйыгар биһиэхэ дьэ иэйиэхсир ыйа. Салгыы иккис ыйытыыга киирэбит. Аха. Биһиги көрөөччүлэр билэллэр дьэ бу өркөн өй биэриигэ боруонза мэтээл ыйытыылары кытта ыараабыттар дииллэр. Эһэн үһү билэҕит? Ыараабыт быһалар. Ыараабыт курдук да? Да. Сөпчө эрэ иккис ыйытыыбыт маннык. Хайдах ааттаах кус баарый? Дьэрэ. Дьэ билин дьэрэ Ирина тоҕо Иллэ түстүбүт. Иллэ түстэ. Долохоно Сэппэрээк, болбукта, моонньоҕон. Моонньоҕон. Мин эмиэ сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэҕин. Сөп. Бу үчүгэй ити, дьиҥнээх бронза металл ититэ да? Дьэ бу үчүгэй. Дьэ бу үчүгэй ити. Оччотугар моонньоҕон диэни ылабыт. Ылабыт. Моонньоҕон диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп дуу сыыһа дуу? Саамай сөп. Оттон эһэнниитэр үүнээйилэр ааттара бааллар этилэр. Олортон биирдэстэрэ моонньоҕон диэн тыл омонима аха кус аата буолар дии. Биир өттүнэн кини отонноох үүнээйи, талах үүнээйи, биир өттүнэн кини кус. Сөп дьэрэ салгыы үһүс ыйытыыга бардыбыт. Саас хаар ууллан саас хаар ууллан иһэн хат тоҥмутун, өргө диэри ириэрбэккэ турбутун хайдах ааттыылларый? Эрэ эһиннигитиэр варианнар сөҥөрдүү, хатааһын, Хатааһын. баайыы, хатарыы. Хатааһын. Хатааһын. Сөбүлэһэбин. Хатаабыт дииллэр да. Баайбыт диэбэттэр. Сөп. Онон эһиги хоруйгут хатааһын диэн. Хатааһын. Биһи көрөөччүлэрбит ону сөбүлэһэҕит туһуохту. Сөп көрүөххэ эрэ сөп да сыыһа. Саамай сөп. Чахчы дьэ бу эрдэ баҕайы уулларын иһэн эмискэ тоҥорон кэбиспит уонна өр баҕайы тымныы турдаҕына дьэ хатаабыт дииллэр. Хатааһын буолбут дииллэр. Сөп. Төрдүс ыйытыыга кэллибит. Эмиэ бронза мэтээл ыйытыыта. Александр Сергеевич Пушкины барыбакка диэн билэбит. Аха, дьи. Билэбит. Пушкин ханнык уобараһы айбытай? Тэрээһиннигитигэр Золотой мальчик, Золотая орда, Золотая рыбка, Золотой ключик. Золотая рыбка. Рыбката буолуй. Золотая рыбка. Золотая рыбка. Тугу да буккуйбатыгыт? О. Золотая рыбка диэн английскайда хайдах буоларый? Goldfish. Өссө Наша Сөптөрө. Ага. Golden fish. Аха, онон чэрэ баһаалыста көрүөххэ сөпкө хоруйдаатылар ду сыыһа ду баһаалыста. Саамай сөп, эҕэрдэлиибит наһаа үчүгэй. Ээ, кыргытта үчүгэйдик баран иһэҕит. Биир даҕаны көмөҕүтүн тутта иликкит батта дии. Тутта иликпит. Эрэ кытаатыҥ эрэ бэһис ыйытыы. Манна сөпкө хоруйдаатаххына боруонса мэтээли ылаҕыт. Дьэ. Византия империятын... Эрийдим. Эрийдэммит тыллар кэлли. Чэрэ, о боже дети была. Чэрэ, Византия империятын киин куората. Рим, Афины, Константинополь, Александрия. Дьэрэлизи. Аамый. Константинополь был дии. Буолуо дии диэмэ. Константинополь. Точно, что ли? А? Точно, да? Да. Ох, да-да. Не уверен. Не уверен. Византия империятын киин куората. Таллин. Хайыбыты. Георгий бүөлүүр били хытыбай харахтаах көрбүт. Кумааҕынан бүөлүүр. Главный бүөлүүр. Хайыбыты. Тохтяны. Атын Афина була туох буолуй? Ой. Чуба тыгырды. Греция да? Рим, Италия. Рим, Италия. Александрия туох. Антон Константин мути рукку да тохтар баллади, только билигин интигэн хоох баа билигин. Итинэн. Onun кэтебин. Сөп. Сөп туох мунньахтааҥҥы туох түмүтэ Аха. Мен хатта быһаарам. Дьэ манна сөпкө хоруйдаатахтан боруонса метэллээх. Ити бар. Кыыстахынаттан кураанах. Антон кырдык Хатырык метэллээх. Эмбе тохто хатырык медел оҕор хааска дьахая бырыыр этэ. Антон Мөҕүлүмээрэ бар хатырык тохтаа. Уктаан киирэҕит. Ну, Сөп Византия империятын киин куората эһэн ааҕаттыыр ханныгый? Рим, Афины, Константинополь, Александрия. Тохпутун алаха. Кекамы. Да. Куттан. Оо. Иккитен биирин да. Хайыгын да. Харыстыгын да. Ото харысты эле хайрана бина йигин даҕаны. Точно Константипол диигин датта. Онтон нурук ата аатара хадьыл көрөп. Чэрэ этиҥ эрэ кэлбиттэр. Бола буксуян хаалыбыт. Чэрэ. Онтон Константинополь. Константинополь диэн ылабыт да. Аха, Лиза Петровна бэйэн били билбэт оҕо инник хаҥарааччы дьи үөрэнээччи. Муннуҥ анныгар Биирдэ үөрэнээччи буолума. Эрэлэ хуо хаҥардын диолох. Аха, биирдэ буолума дианон. Биирдэ буолума. Ыллыбыт да Константинополь диэн ылабыт да. Табинара сыһан халлахны үрүлэн хаалабыт. Ото ха үчү батып алаһабыт уна бараа. Эмиэ икки туохтаахпыт тежиги. Сөһөп, онон биһиги Константинополь диэни ыллыбыт уонна сөптөөх хоруйу көрүөххэ сөп. Сөп дуу, сыыһа дуу баһаалыста. Самый сөп эҕэрдэлиибин сэргэ күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги угуйукка барабыл кэннэ хайаан да оонньуутун салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн ыам ыйын ахсыс күнүгэр бээтинсэ киэһэ өркөн өй оонньуубутун ыыта олоробут быһа эпииргэ. Сөбөттөн биһиэхэ кытта олороллор Ирина Неустроева уонна Лиззи Петровна Петрова. Сөп, онуттан били аҕай тохтобулга барыахпыт эрэннинэ Сөтүгүлхан атабын кыргыттар эһиги боруонса мэтээли ыллыгыт. Эҕэрдэлиибит, диалог кураанах барар дьон буолбатыгыт, аны диалог үөрэн-көтөн бараҕыт. Эпт, онуттан туох диэн Так, Ирина, бу бырааһынньыктар буола тураллар. Дии бүгүн дьинаһа үчү бырааһынньык. Эн бу манна бүгүн эттин дибилиинэ тохтобул кэмигэр бу намыҥтан таарыйа манна эн өссө олох улахан тэрээһиҥҥэ кэлбит эбиккит. Аха, биһити бу пенсионный фонд республиканскай сылын аайы үчүгэй бай биэлэр тэрээһин ыыталлар. Ол концерттарга кэлэн кытынныбыт. Намтан 23 буоламмыт бары доҕуһал гитараҕа доҕуһаллаан оонньоотубут хас биирдии бэйэбит. Хас биирдиигит 23 кыыс бары Аха. Аха. Сөп. Ону буллаттан Уолаттар баллар ду барта дьахтар аймахты. Барта кэрэ аҥардар. Сөп өйдөөтүм. Ити буоллаана примерно эдэрдэрбит улаханнык кытта киирбэтилэр ол иһин чэ төрдүн биэстэриттэн сэттэ аҕыстарыгар иһин дылы. Бэйэн үөреп. Туун аҕыстарыгар дьаһаастаахта гитараҕа оонньууллар эбит. Оонньууллар. Өрө-өрө. Сөп ити буоллаҕына интэриэһинэйдээммин бэйэм маннык туохтаан көрбүтүм. Бу хас сааһыгар дылы киһи гитараҕа оонньууруй диэн опыт оҥорон көрдүм үлэбэр. Оны оказывается баҕалаах баҕанааттар эбит. Эн даҕаны Георгий билигин биир ыйынан гитарист буолаҕын. Наһаа сүрүк эттин гынан баран, оо, дьолу саарбаҕын халабырыы диэбит. Олох киһи барыта ылынар эбит. Чубатык үөрэнэр. Мин уруккаттан буһа сөбүлүүр оонньуохпун баҕарар инструменым гитара. Үчүгэй. Кыайбытым долу оонньообутум ырааппыт булуйта боллаҕа. Ону түгүнэн туһанан бүгүҥҥү бырааһынньыгынан, бу саас кэлбитинэн Сахабыт сирин дьонун сэргэттиин уонна оттон бу сэрии сылын оҕолорун игин кыайыынан эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн наһаа үчүгдүк оҕолорум кэлэн баран оттон үөртэр дьонум буолан аҕам хаастаах дьоммун барыларын оҕолорум диибин. Маамаҕытыттан эҕэрдэ. Эн салайааччылара буолаҕын, Салайааччылара. эйиэхэ оҕо курдуктар. Наһаа үчүгдүк рестораннатан бараммын барыларын Намҥа атааран бараммын кэлэн олоробун. Оо, наһаа үчүгэй олох Дьэ, си курдук аһа биһиги улуу кыайыы бырааһынньыктан Түмсүүлээхтик көрсөрбүт наһаа үчүгэй. Чэ, иннигин тураммыт оонньуубутун халгыы ыытабыт. Дьэ. Хомойон хаалыы ититтөттөрү. Тоҕо үөрэ. Наоборот, наһаа үөрэбит. Да, сөп дьонон үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта доҕоттор баҕаласта. Анатабын, отон өссө төгүл харсын Улуу Кыайыы 81 сыла. Эпчэпчэрэ аан дойду икки сэриитэ хаһан саҕаламмытай? Эпчэрэ эһиниите варианнар 1938, 1939, 1941 уонна 1945. Бу сыллартан хайата сөбүй? Аан дойду икки сэриитэ хаһан саҕаламмытай? Төрдүн биир. Төрдүн биир. Тыһыынча. Тоҕус. Көмөлөөххүт. Да. Хуота да диэн уота көннөрө ханна. Ота көннөрө. О, дьэ, диэби курдук көмөлөөххүт диэтин. Эс төрдүн биир вот. Төрдүн биир. Төрдүн бес тыыннахта умнубат сыллара. Арара, арара. Тыһыынча 900 биир диэн да? Төрдүн биир тыыннаахтар умнубат. Эн барытын ырыанан кээмэйдиигин. Онно курдук буолар булла дии. Онон Лиза Петровна. Аха. Сөбүлэһэбин. Эн эмиэ сөбүлэһэҕин. Аха. Отон көмө бар десе. Да. А, О, буккуй. Көмө туһаммаккыт да. То бастакы туох туохха хаалламмытай? Ол иннинэ хааланнаҕа дии. Ода 1900 диэтэ. Бу буллаҕына төрдүөн биэрдии. Сэрэ үчүгэйдик сыныйан ааҕыҥ эрэ. Ырытан көрөбүт да. Аан дойду икки сэриитэ хаһан саҕаламмытай? Оччоҕуна тугунан Төрдүн биир, төрдүн бес, тыынахтар умнубат. Өссө ыллаа, мына биирини быһылдыы олор ити. Өйдөөн кэлэ-кэлэ, Санаан кэлэ-кэлэ. Били туохтарын эрдэ 38 сыллаахха тугу эрэ саҕалаабыттара ин диэбиттэрэ булубут чөтүгэр. Атын ну типа били туохтара мусульманнар онно Европаҕа эрдэ эрдэ хаалан Мусульманнар эрдэ хаҕаламмыт. Эрдэ хаҕаланнаҕа деттен. Мусульманнара да. Мусульманнара. Мусульманнара. Сахалыты мусульман дем. Отчутугар отучу бэйэҥ этэ олороҕун дии Лиза Петровна. Уонна 1904 биһилаах уна буолбута ийэ. Отой мен эриэхэби бадыгыйта. Кинилэр бээлэр бээлэр истэрэ анта хаалаатахтара. 1904 сыллаха бес ыйын сүүрбэкки күнүгэр саба түспүтэ сэриинэн диэбиттэр. Ол биһиэхэ аан дойду икки сэриитэ хаҕаламмыта да? Икки бодахта. Бастакыта бодахта? Нет, вторая. Сонон кыргыттар, хайыты чөкөмөҕөтүн лаҕыт билэр хоруйдуугутту. Да. Хайыбыты. Түбүккуйа кэбис. Бап бап балладе. Бу кисеритенин. Өсө бидейдебин. Аан дойду икки сэриитэ хаһан саҕаламмытай? 1938, 1939, 1941, 1945. Эн ини гана минен официально дьону буккуйар диэн туохтаах олордоҕун дии. Сорудахтаах. Сорудахтаах. Инни дьиһан диигин да? Хатырнукут буолаары гынна дии. Оо, оттон дьэ билбэтим. 39 сыллаахха быһылаах. Тоҕо инне диэтиҥ? Илиискэр ол дии хара турар. Кур хара көстөрдө. Хара точка көстөр. О манна элбэхтэр харалара. Сэрэ. Эһиги хоруйгут? Төрдүн биир жыл буолу дейді. Төрдүн биир, төрдүн бес. Тыыннаахтар oldu. Төрдүн биир гене аллыбыт. Лиза Петровна аллыбыт да? Ылар боллохпут. Ылар боллохпут дии. Хайын эн Э бэппин мин буотах. Эн. Ата эм үчүгэй эпиэттээппин букуйан кэбистин дии. Ото хэбэ чону түрдүн биир була түрдүн биир буллаҕа дии. Ол иһитэ дьэн миссиян оннук туо. Аахах диэтэххинэ кыртыҥ номиок быраар кудучча би баар улайан туруохтур. Ана чону ааха. Аа, сәт сумит уларыйда туохту. Ээ, чэ түрдүн биир диэххэ. Түрдүн биир диэни ыллыбыт. Бронзалаахпыт. Бронза бар. Сөпчө онон чэ ыллыбыт. 1941 сыл диэтилэр онон баһаалыста. Аҕа дойду. Ыллыбыт. Дьэ бу ырыаһыт буолар, музыкант буолар дьэ итинэн охсуулаах диэби курдук аха. Да? Бу ыллаан баран бүтүмээри гынна. Тугу Онон севдерэ септээх хоруй баһаалыста көмпүүтэрбит көрдөр. Хас сыллаахха аан дойду иккис сэриитэ саҕаламмытай? 39. Ол эппитим дии. Ол мин этэ сатаабытым дии эмиэ. 1939 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр фашистскай Германия аан бастаан Польшаҕа саба түспүт. Оттон тоҕо ырыанаҕа чоонник түрдүн биирдии. Оттон 1941 1945 сыл диэн аҕа дойду сэриитэ. Сэбиэскэй Союз фашистскай Германияны кытта сэриитэ диэн. Сэриитэ ааҕаллар хепта. Отол барыта аан дойду икки сэриитин Подсказкабытын туһамматым. Арычы сыыһа төрдүн биир диэн витаминнар. Төрдүн биир диэн этин историяҕа. Аны нук диэн хоруйаллар эбит Аа, того. Аан дойду икки сэриитэ диэн уруккаттан бар 39 сыллаахха диэн. Балаҕанын бастакы күнүгэр диэн. Биһиэхэ төрдүн биир сыл диэн үөрэтэллэр этэ. Чөкөчү мотто ол Советский Союзка ол туох буоллаҕай диye. Били Советский Союз буотах диye. Сөп да. Чонон кыдьы баҕар бу турдаах ыйытыы буолун сөп. Турдаах эбит. Ол гынан баран көмө билии туһаматыбыт Тэн туһан диэххин хаатар. О эти хатаабытым махан дии. Имнене олордун дии. Дьа имнене олордум онуян боллаҕын олох. Вот, ол иһин мин хара точката 39-ка хатар диэн этэ хатаабыт. Вот. Чэ ничего. Дьи, ол ханаҕытын түһэрмэҥ. Эһиги бүгүн наһаа үчүгэйдик гитаранан ыллаан баран эрэҕит. Иннигинэн хаамай сүрүнэ диэттэ бронза медали ыллыгыт. Үчүгэй батта, Ирина. Ханнык. Для первого разу де. Ну. Отон чахчы инник. Вот. Аасыка ханнык битээлил быкыты. Сразу кыһылга барбат. Аныскы де. Аасыка тэбин. Ага. Бронзаны ылбыппыт эрээри, бронза хоох буолан сереброну ылан барбыппыт. Өссө оннук эмиэ буолар эбит да. Очону ол дьиэҕэ сылдьар ыытар да ол. Бар. Үрүҥ көмүһү. Серебро. Онон аныска золотойга кэлэбит. Оло инник гынаарыҥ эрэ хэп. Хэп. Уоннаттан дьэ кыргыттар эһиэхэ наһаа үчүгэй дьэ бу маннык кинигэни наһаа үчүгэй дии. Аха олох Спасибо айыылартан айдарыылаахтар өбүгэлэртэн көҥүллээхтэр диэн дьэ бу айылҕалаах дьон туһунан кинигэ биһиги айылҕаттан айдарыылаах дьоммут туһунан кинигэни эһиэхэ бэлэх уунабыт. Оны өстөгүл бырааһынньынан Улуу Кыайыы. Аха, онон өссө төгүл кэлбиккитигэр махтал. Оны сиһилэбин өссө кэлиэхэ була кыһыл көмүс металл алабын кэлэбин. Дьэ, аны кыһыл кыһыл кэлэбит. Кытаатыҥ чэпчэчүй баатык атаарабын. Биһиэхэ үһүс кыттааччылар бааллар да уһуохтуу күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиэхэ наһааччы Ирина Неустроева уонна кини саҥаһа Лиззи Петровна Петрова ыалдьыттаан аастылар. Чахчы даҕаны бутуурдаах оҕус ыйытыы буолуон сөп. Хара хас биирдиибитин оскуолаҕа история уруогар оттон Аҕа дойду сэриитэ 1945 сыллаахха хаҕаламмыта дииллэр. Ол гынан онтон аан дойду сэриитэ ол инниттэн 1939 сылтан хаҕаламмыта диэн биһиэхэ история кэрэһэлиир. Оттон Аҕа дойду улуу сэриитэ биллэн турар 1941 1945 сыллааҕы. Сөбүлэһэҕит? Сөбүлэ. Сөбүлэһэҕит да? Сөбдьэрэ биһиги үһүс кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Кланура Слепцова эстрада ырыаһыта. Сөп, уну кини эдьиийэ Анастасия Степановна Захарова. Сөп, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, Георгий. Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан. Махтал. Эмиэ. Эһи миэхэ хас эрэ сыллааҕыта эмиэ кэлэ сылдьыбыккыт. Биһи эһиэхэ 2021 сыллаахха ахсынньыга кэлэ сылдьыбыт. Ырааппытын. Биэс сыл ааспыт эбит. Аата түргэн. Ти олох олорбатаххыт. Анастасия Степановна олох олорбатаххын. Махтал. Аха үчүгэй этэҥҥэ доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Кылануура өссө тупсубуккун. Махтал. Аха үчүгэй Кырдьыбыккын диэ уонна. Уох олох үчүгэй олох олох эдэргэр өссө түспүккүн. Онон да билигин биһиги хайыыбытый? Кыратыкча үлэ-хамнас үчүгэй да. Үлэ-хамнас этэҥҥэ, отпуска күүтэ сылдьабын. Оннуттан бүгүн долгуйан тураммыт 5 сыл буолан баран бу эдьиийбинээн дьэ өркөн өйгө өссө биирдэ боруобалаан көрүөххэ диэн кэллибит. Аасыга ханнык мэтээл ылбыккытый? Биһиги Серебро. үрүҥ көмүс Үрүҥ көмүс мэтээл ылбыппыт. Дьэ, билигин даҕаны эмиэттэн онтон таһымгытын түһэрбэтэх, эбэтэр өссө көрдөрүүгүтүн өссө тупсарыахтын баҕарар. Түһэрбэтэх киибэп буолар Хайдах буолар көрүөхпүт. Олорун тухар тардыһаҕым. Сири баҕарабыт. Анастасия Степановна оонньуу быраабылата уларыйбат, барыта оннук курдук. Икки көмөлөөхпүтүн умнумаҥ. Сөп. Чоттон биһиги билигин эмиэ кылгас бүтэһик тохтобулбутугар барыаххайыҥ. Ол кэннэ биһиги оонньуубутун саҕалыахпыт доҕоттор онно Кланураны кытта. Онуттан ханна да ыраатымаҥ, бииргэ буолуҥ. Күндүгүрэ эһиги өркөн өй оонньууну көрө олороҕут уонна биһиги бүгүҥҥү күннээххэ үһүс кыттааччыларбыт дьэ оонньууларын дьэ билигин саҕалыахтара. Ол курдук Кланура Слепцова уонна Анастасия Степановна Захарова кытталлар. Сөптөнөн оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Ол курдук бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Дьокуускай тулатыгар хайдах ааттаах сир суоҕуй? Күөх хонуу, үс хатыҥ, чочур мыраан, сырдык толоон. Сырдык толоон. Дуо? Сырдык толоон үс хатыҥ баар, ыһыахтыыр сир. Чочур мыраан оттон уруккаттан баар буоллааччы. Онно таптал хайа тэҥин баар. Күөх хонуу дьон оттон куораппыт анна саамай туох өрүс кытылын, Улуу Ленабыт кытылын, бэтэрэ кытыла. Күөх хаана. Ото сырдык толоон диэн хуох диир. Олох суох. Толоон диэн хуох. Арай бар буолар ини дьири. Бу диэн истибэтэхпит даҕаны да. Сырдык толоон диэн истибэтэхпит даҕаны. Да? Оча ханныгылабытый? Сырдык толоон. Сырдык толоон. Сырдык толоон диэни ыллыбыт уна көрүөххэйин сөп ду сыыһа ду. Саамай сөп сырдык толоон диэни сөпкө саҕалаатыгыт сөп. Отун Анастасия Степановна бэйэҕин кырдык билиһиннэр эрэ эн билигин бочуоттаах ньалаҥ олороҕун. Онтон дьэ үлэҥ хамнаһын дьэ ханна ааста этэй? Туох эйгэтэй? Ото урут мин общественный үлэһит диир курдуктуу. Ото үлэһит булам да таах дьарык. Билин Губинскай округка бэтэрээннэргэ советтаргар барбын. А так буоллаҕына... Идэҕинэн учуутал буолбатаххын? Туох дошкольник. Ой, наһаа үчүгэй. Үйэм тухары хаамы таптыри дэбэрлээтам. Дьэ оҕолору уһуйааҥҥа үөрэтэр Ол мин идэм буолла барыта хаҥаттан хаҥа бу Дьокуускай куоракка хаҥаттан хаҥа детсадтар арыллыыларыгар онно үлэлээбитэппин сүгэн көтөҕөн сууйан тараан диэн курдук. Саамай этэргэ дылы махталлаах үлэни оҥорбут эбит. Билигин буолаары булан куораппытыгар оччоттон да былдьаһык тоҕо буллаҕай оҕо уһуйааны тиийбэт. Дьон-сэргэ оҕолорун дьэ детсадка биэрээрилэр төһөлөө дьэ уочарат бөҕө туран диэн. Дии. Чэрэ иккис ыйытыыбытыгар киириэххэйиҥ боруонза мэтээл ханнык отону маҥнайгынан үргүүллэрий? Сугун, дьэдьэн, уулаах отон, хаптаҕас. Дьэдьэн. Дьэдьэн. Түргэн баайтык буорту буолар дии дьэдьэн. Это дьэдьэн эрдэ буһар. Түргэнник буорту буолун гынан баран. Дьэдьэн эрдэ буһар. Дьэдьэни эрдэ буһар уонна били үргээрилэр ыксыыллар ахан дьэдьэн. Хаптаҕас өргө дылы турар, уулаах отун. Манна төһө өргүйэ турар диэн ботах турнугар. Манна астыгынан маҥнайгы үргүүллэри диэн. Дьэдьэн. Дьэдьэн, дьэдьэн. Дьэдьэн. Дьэдьэн да. Дьэдьэн. Дьэдьэн. Эһиги хантан Тахсан бар. Аммалар. Аммалар буолар быһыытынан диэн. Дьэдьэни бэккэ билэбит диэн. Оттон эһиэхэ ол дьэдьэн үүнэ турдаах баҕар биһиэхэ намҥа хаптаҕа ситэн турара буолуо Оттон буолуон сөп. сөп. Ол эрээри дьоннор дьэдьэн үргээрилэр ыксыыллар. Вот иин хаҥатыгар Анатабын эһиэхэ көмөлөөххүт. Дьэдьэн от иин хаҥатыгар Диэн бара турдубут. Көмөлөөххүт эһиэхэ. Көмөлөөхпүтүн билэбит эрээри дьэдьэн диэн олох биһиги сүүс барыһын эрэллээхпит. Дьэдьэн дьиэн барын дьиэли турабыттан Дьэдьэммитин туппутунан. Дьэдьэн. Дьэдьэн диэн иччэ ыллыбыт. Оттон мин өйдүүбүн эһиги бу дьэдьэннээх ириттэн Амматтан төрүттээх эбиккит. Уонна дьэдьэн диэн эһиэхэ толох хаамай киэн туттуу туолган баран ханна барытыгар на дьэдьэн дии сылдьыбат буоллахха этэ. Холобур манна ыйытыыбыт ханнык отон маҥнай ситэри үргэнэний диэн. Атыны эмиэ талыаххытын сөп этэ улаатын. Атын талыахпын сөп этэ эрээри дьэдьэн. Хаптаҕас туох эрээри дьэдьэн чэбэһи дьэдьэммитин туппутунан барыахпыт. Дьэдьэн диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп. Ой. Молодецтар, молодец. Ини долгута. Сөп. Дьэрэ. Ага. Отон Кланура эстрада алаабытын хас сыл буолла? Киэҥ эйгэҕэ тахсыбытым 5 сыл буолбут эбит. 6 сыл буолбут. 2020 сыллаахха аан бастаан киэҥ эйгэҕэ тахсыбытым. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ Сардаана ырыабынан кыттаммын. Наһаа үчүгэй. Сөп, ото билин даҕаны эмиэ олох айар үлэ умсулҕаныгар сылдьаҕын. Айа тута истээччилэрбин үөрдэ-көтүтэ сылдьабын, оттон үлэ бара турар. Туртаата хаҥарыым сүрэхтээбитим. Чумпу иэйим диэн ааттаах. Оттон истээччилэрим эрэ баар буолан биллэн турар бу ыллыыбын, туойабын, кинилэргэ махтанабын диэххэ. Сөп, оттон холобур бу эн саха эстрадатын ырыаһыта буоллаҕын. Дьэ, атын нуучча эстрадатын, эбэтэр омук эстрадатын игин төһө сэргиигиний? Сэргиибин. Холобур, Россия эстрадатыттан кими сөбүлүүгүнүй? Саамай кыра эрдэхпиттэн киэн туттар, сөбүлүүр, сэргиир ырыаһытым Сергей Лазарев буолар. Мин кини били үлэтин сөбүлүүбүн. Ынырык үлэһит, биир бэйэм эмиэ үлэ диэн баран муннукка таабыт киһи буолан буллаа дии. Инник үлэһит киһи ыраахха тиийэр. Оттон Дима Биланы сэргээбэт. Ата Дима Билан эмиэ үчүгэй биллэн турар. Ол эрэн кыра мин Сергей Лазаревы сөбүлүүр этим. Билин даҕаны олох Удиһатан түһээн көрөҕүн. Түһээн көрөбүн. Хоспор барта кини хаатыската буолааччы, кини портрета. Дьону хомойуох иһин биһи ыйытыыбыт Сергей Лазарев туһунан буолбатах, Дима Билан туһунан ыйытыы. Евровидение кыайыылааҕа, эмиэ сүрдээх талааннаах ырыаһыппыт. Россия эстрадатын сулуһа Дима Биланы төрөппүттэрэ ким диэн ааттаабыттарай? О, барахсаттар. Бронза эбит. Сөпчөрө. Угунаман банна туохта хос аата тапталаатыйын буолбатах. Эптэ көрүҥ варианнаргыт эһинигитер Тимофей, Виктор, Сергей, Муслим. Виктор диэн это бастакы аата. Ону кини буллаҕына кэнники Дима Билан диэн ылыммыта дии. Виктор диэн ааттаата. Виктор Билан диэн этэ Анастасия Степановна. Мин олох билбэппин иннигинэн оҕобун кытта билэбин. Виктор Виктор диэн этэ. Бастакы аата Виктор этэ. Бу Дима диэн ааты кини кэнники ылыммыта. Алтын олох аймахтарынаар үчүгэй билэттии Аймахтар хата хорохторун билбэтэ буолду. Биссэбит биһи биир төрүттээч харбанчалары билэбит. Биир сыдьаннар. Виктор диэтин да? Виктор диэн. Сергей буота хата да? Сергей буолбата. А Сергей Лазарев бар буолан кини хайы таатын Сергей бар буолла олин уларытан Ото кини омугунан ким этэ Дима Билан? Ону умнан кэбистиме. Ото холобур хайы регионтан төрүттээх кини? Кавказ аҥардаахпыт Туор аҥардаах, буккастаах этэ. Буккастаах этэ. Карачаев, Черкес, Индия курдук да? Аха, туора Ото бу муслим диэн бар дьүчү баяр. Хуох, точно муслим буолбата. Виктор диэн ааттаах этэ. Көрдөхтөйдүү. Виктор диэн этэ. Сөп, чонон эһиги хоруйгут Б. Виктор. Виктор, сөп, Виктор. Көмө туһаммаккыт. Хоох туһаммаккыт. Кылан уурар бүгүн олох наһаа олох кытаанах булан кэлбит. Киһи тылын да истибэт, көмөтө ыл диэтэхэ ылбат. Дьэ көрүөххэйин дьэ Россия эстрадатын сулуһа Дима Билан дьиҥнээх аата ким диэни көрүөххэйиҥ. Виктор, Виктор Белан диэбит онтукайбыт, ону чэ Дима Билан буолан хаалбыт. Сөп. Чэ, муну өссө биир ыйытыыны биэриэххэйиҥ. Аха. Үһүс, төрдүс ыйытыы. Бронза металл ыйытыыта. Ханнык планета иилээҕий? Иилээх. Иилээх. Ол аата планеталар бу бары төгүрүктэр, а кини буллаан иилээх, курдаах. Өйдөөтүҥ да? Кольцолаах. Венера, Юпитер, Сатурн, Меркурий. Туох иилээх диэн били туох кольцолаах диэн кольцолаах Юпитер кольцолаах Венера Меркурий кольцолара хоох точно Тохтор Сатур Сәйэн быһаар Тохтор или Юпитер или Сатурн умдан киһи хайдар долгуйар дэбит буолар дэбит сөп Питер. Долгуйдахха көмө диэн баар манна биһиэхэ. Меркурий, Венера точно буолбата. Эһинине билинэ кыргыттар көмөлөрүн харыстааннар, кэччэйэннэр, көмөлөннөр туттубакка бардылар. Ол эһиги туттун диэн хүбүлүүр. Сатурн онон Нептун. Билбэт буоллахха. Юпитер это да. Сатурн. Сатурн да Юпитер. Манна буллааны били Бодя, дигер наһаа боростуой вопрос эрээри олох киһи төбүттэн ото Юпитер. Сатурн, Уран, Нептун, Сатурн. Эрген иһэрин. Сатурн. Сатурн кольцолаады. Хаттуохпутуллабыт. Юпитер. Биһэн биһэн ыллахпыт Били ките хаалар. Уох биһэн биһэн буолбакка тугулабыт та. Тирэх. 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 Дигэр Сатурн быһылааҕа. Сатурн этэ. Биир. Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Айыгытыы чоҕуна көмө алаҕат туу хоруйуу. Сатурн диэн баран дьиэли турабыт. Чэ. Чэ, хайыгытыы кыланура. Эм Сатурн. бүгүн ыраах хамандыыргын быһылаах. Онон Юпитер. ханнык планета иилээҕий өссө төгүл? Венера, Юпитер, Сатурн, Меркурий. Сэрэ. Сатурн. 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 Сатурн диэтибитчэ. Ага, Сатурн. Сатурн диэтэ. Ох, Планура Сатурн кольцолаах этэ. ыллыбыт. Юпитер хара хара планета это было. Диэн ду. Ыллыбыт планура. Ылан. Сөптөн бүгүн үчүгэй баайта кэлэн көстүбүтэхпит ыраатта. Кэлэн көстүбүккэр махтал. Ээ махталын ырыты. Бырааһынньык хаҕана үчүгэй баайта хата настроениебытын хүргэбитин көтөхтүн. Аха. Онутун Арааһата Сатурн диэтин дии. Юпитер диэбэтин да. Юпитер диир уйанаабы. Сатурн курдук өйдүүн. Сатурн. Ото өйдүү курдук диин. Сатурн, Сатурн, Юпитер. Аха, маннык хара хоҕус планета это Юпитер. Көмөнү туһанар баҕайыта. Хаһан баҕарар. Эйиэхэ көмөнү били көмө ол оннон аллах буллаа туһанар кэлиэн. Эт оннуттан туһамматыгыт тирэх да көмөнү туһамматыгыт уонна биэһэн биэһэн диэн эмиэ туһамматыгыт. Чап гыннар алан Сатурин хаҕаран кэбистэ. Онон ханнык планета иилээҕий диэҥҥэ Сатурн диэтилэр. Сөп дуу, сыыһа дуу. Күндү көрөөччү олох болҕойобут, кыланыгы сөпкө эппиэттээтэ дуу, сыыһа дуу. Сөп салгыы оонньуур кыахтаахтар дуу, кэлэн нэдиэлэ кэлэллэр дуу, кэлбэттэр дуу. Сөптөөх хоруйу көрдөрүү. Сатурн курдайдыбын. Самай сөп олох кланураҕа удобылыгын таһаарбыт Онон чэ бүгүҥҥү күннээххэ бүттэ. Биир Биир ыйытыы хаалла бронзаҕа. Онон аныгыскыга Онуттан үөрэ-көтө дьиэлиигит, биир даҕаны көмөҕүтүн туһамматыгыт. Аныгыска дьэ өссө дьэ олон Икки көмө баара дии. Настроение икки. Онон дьэ наһаа үчүгэйдикчэ кэлэн нэдиэлэҕэ эмиэ кытта кэлэҕит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ Кланура уонна кини эдьиийэ Анастасия Степановна Захарова наһаа үчүгүйдүк хаҕалаатылар. Аныгы сырыыга дьэ хайдах дьолуо кинилэргэ тосхойор эбит дуо? Уоҕа дьону көрүөхпүт. Аһаныттан нэдиэлэ ахсын, бээтинсэ ахсын өркүн өй оонньууну көрүҥ, билбэтэххитин билиэххит. Онуттан оскуолаҕа уруокка көтүтэн кэбиспит буоллаххытына эһиги өркүн өйтүн эмиэ элбэҕи билиэххитин сөп. Инньэ диэн тураммыт эһиэхэ өссө төгүл сандал сааскы бырааһынньыгынан биһиги бу улуу кыайыы бырааһынньыгынан биһиги өссө төгүл сүгүрүйэн тураммыт биһиги бэтэрээннэрбитигэр бука барыгытыгар бу ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Манныттан бу сэрии толоонугар эрэ сылдьыбыттарга буолбакка тыылгы үлэлээбит итиэннэ сэрии оҕолоругар эмиэ махталбытын тириэрдэбит. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.